ngakpiriye waroudiye warauba ngamde ngamsu ngamla oigi nangi kaidongpam punsi simagi oine mathang mapuko bimana leiramdasu oigi nangide aina kaidongpam pigi nafamda kaidongpam adugo tungidama khallaga maraibak thirabi makhoi punsi se kathokle makhoi kaidongpam oiruke nang khaki kaidongpam ko bi mahaktude ifamda ni kan piba ngamla waroke nang bu pena punsi se magi oina waroke taklamke tunglam chetko bi mahakta khanghalamke yade haibama nungsiba magi dama kathoklamke utlamke nupidi sana ponate apet palai khumgum nupana khoina nungshibagi apambagi mingda nakhut pena semningba mawngda sem saduna naning tobu yaru utki aigi punsina waraubrane aiba nafamda aroiba nungsibi kyani jakeko piyo kainaba mahakto nungsibagi mahol kainaba mahakto oina pi oigi famdadi maduna singba nungshiba kainaba mana nungsi mahutsin luna jaksina thamjagi